بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Wamama watukufu, wababa, Mwenyezi Mungu namnusuruni, amhifadhwini, amdjaanliyeni mke mengoni mwa warumwa watulivu wahe, hata mwahifa, rumrengea Mwenyezi Mungu remrariti nde mbepvo yahe, al-Jannatul Firdaus, biidhnillahi taala. Daula ya Komori, wangu Azali Assoumani, atawaliya ya masiwa, akatawaliya masiwa. Parce que kasina kesi tsena. Apvasa arenge zisiwa en otage, et particulièrement Ndzuwani. Wandzuwani, Wangazidja, Wamwali, Wamaore, wasi piya, wasi wananya, wasi damu moja. Kapvasi kumlipwa murada na mnyao. Na wasi Wandzuwani, wasi kapvasi ma unionistes wapvaka umwa moja, we Komori Wandzuwani. Wandzuwani pvoko wakao. Wolola pishi pvale, wa investir pishi pvale, wadje ntekele harumwa entsi pvale. Ouais, ouais. Ze bembela nge pvanu. Ah, ouais, ouais. Wakati wona kasoma pvale Wandzuwani, Otso ya. Ndo Marseille waka udja rumbise hunu. Tsi ndo Wangazidja tata hata. Hakika! Wangazidja, Wandzuwani, karina hukubali amba sangwa masiwa yanu. Rontsi piya risuwana uvwa moja wa ya masiwa ya Komori. Avingia husuda na uhanidi harumwa Ndzuwani, arenge Ndzuwani en otage. Zizo ntrambo Wandzuwani, pvontsi ndo ikiya litsina la Azali, ndrongo mdru yarumwa Azali. Yalawe! Azali. Yalawe! Pvontsi ushindu upara Mkomori moja basi mrongo hawema Azali Assoumani. Wandru wo mlahani. Ena mrenge Anis Chamsidine. Amremesa bombe ili ukaya batsa inyesa batsa amwalimishe. Leo, msimu ya nwani tuwetu wa lolo 19 mai. Ina mwaha rangu amrenga mheshimiwa Rais Maulana Ahmed Abdallah Sambi. Ina mwaha. Mwezi Mungu narumile, Mwezi Mungu mwani yatru Ahmed Abdallah Sambi. Mwezi Mungu amvukishe, amhifadhwi, ampe siha ndjema, ampvwene ishari sha Azali Assoumani. Pvamoja na wananya, na Barwani, na Salami, na Salami. Salami, na wananya, Agwa. Agwa, na Ubeidi. Ubeidi. Ça, c'est, la liste est très longue. Ça, c'est pour que naye nisome. Pvapvo narwambile Mwezi Mungu, Mwezi Mungu awahifadhwi. Rudungamane. Mhono ka mhono. Wandzuwani, Wangazidja, Wamwali, rontsi piya rime mhono ka mhono ta mpaka Azali alawe nendzahe. Mpaka Azali nendzahe. Alawe! Nendza wananya wengi. Natsobaki pvanu taukushe. Haudenonse zimbovu za Azali Assoumani. Donc, ravani nsidali na libungilio litsoko Marseille. Bungilio litsoko Marseille le 26. Ya honda haraye investiture ya ntrambo, etsefa yini. Be Mwezi Mungu atsodjaaliya, tesi hidjiri ka Mwezi Mungu apvendze, ike abalawa, ike abalawa aeneza. Bismillahil Karim. Azali! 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 Kapvo wa mtsitso kamura, mtsoziya pvanu mviwanya wangina tsena. Marahaba mdjuwaliyo tsena, nisitsamba mwana wa shiliyo. Tsifanya maha 10 liyo pvanu. Tsitsa wana wangu liyo pvanu. Tsika tsivotewa hata harumwa ila mairie ya Vénissieux, délégué de conseil de quartier. Tsika harumwa ishi, tsika harumwa i madrasi ya Mufti Yusuf. Rika pvapvo rako ishangiriya, rako saidiya wanatsa, wahisoma i Qur'an. Pvapvo wa mwana wa shiliyo, sipvo shiliya marahaba na nyakwa liyo, mwana besho shi. وصلى الله على محمد وآل محمد. Azali! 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 Marhaba, Abdourazak. Merci beaucoup, frère. Zilingana nawe. Ila alama ya wonesa ye dunia na Wakomori ya ukaya le batani Asumani Azali bwana heri ya lambao, langa lidjao harumwa ye nafsi yahe, ndaye ne famiyi yahahe. Basi, e famiyi yahe, ngwao kuduki. Ani le batani ya lambao, ila nde mana raka ushahidisa, moneka Ramdzuani, Ramwali, Ramngazidja, nani wananyasi wa Maore, si wadzima. E makati yanu, hauka ngaridjuwa ukaya, ngasi le place de co, ngapvo nishani zindji, ila kwanza nishani zinu waelewe, le pourquoi comment on est là. Watsona wadjo wahi maruma hiyo, wafikiri kama nize, ze roho zibaba ya mdjamuno, ngandzo wadjo le shosho tuwa. Amdjopara mwana mshahu wa Shura, Maître Shura, Hamida Shimanga, hauveha message, harumwa ye dunia ilo pvo tsi ze mtsuva wo dahala djubaru, wawache, wapvirao, warangaliao, waelewe sha tsi ngaridjo pvanu, yapvo ngamdjo tafadhwali, Maître Shura, udje urenge le fungu lahaho, la sabiki. Azali! Azali! Salam alaikum tout le monde. Alaikum salam, mademoiselle. Merci à vous, merci à vous tous d'être présents aussi aujourd'hui contre la dictature, contre les assassinats et contre la torture qui sévit actuellement aux Comores. Vous savez que la princesse de Beit Salam a décidé son investiture aux Comores le 26 mai. Je vous invite tous en Ouigo à Marseille la semaine prochaine. 26 mai, Inch'Allah, on a besoin de votre présence. C'est votre investiture à Marseille, place d'Aix. Tous ensemble, tous les collectifs ensemble. Tous les collectifs de Paris, de Marseille, de Nantes, des plus jeunes, des plus âgés, des Comoriens de l'intérieur, de l'extérieur. J'ai également une pensée à mes étudiants comoriens du Sénégal qui sont avec nous. Ils n'ont pas eu leur autorisation aujourd'hui, mais ils sont avec nous. J'ai eu confirmation. Azali a hypothéqué notre pays. Azali nous laisse un sale héritage. Nous, enfants comoriens nés en France. Azali et tout son système. Nous sommes là aujourd'hui pour cela. Avec ou sans Ramadan, nous le dirons, nous le clamerons, nous nous indignerons. Stop aux détentions arbitraires, stop aux arrestations, stop à la torture, stop au discours de réconciliation alors qu'on parle d'assassinat. Pas de réconciliation sur des assassinats. Libération immédiate et sans délai, et sans délai de tous les prisonniers, de tous les prisonniers mis en détention illégalement, au-delà du délai de 8 mois. Il n'y a pas de jurisprudence Sambi. S'il y a une jurisprudence Sambi, je veux ma jurisprudence à moi aussi. Stoppez ces arrestations arbitraires. Un message spécialement pour ma région d'origine. Parce que je ne vous vois pas. Mbadjini, je ne vous vois pas. Je ne vous entends pas, ni ici, ni là-bas. C'est inadmissible. C'est inadmissible. Levez-vous, indignez-vous, indignez-vous. Et pas uniquement les chauffeurs de car. Et pas uniquement les chauffeurs de car pour leur intérêt personnel. Indignez-vous, je vous en prie. Indignez-vous le 26 en même temps que nous. Nous serons à Marseille en masse. Nous tous, nous irons aux heures de la manifestation, c'est le ramadan. Aux heures de la manifestation, c'est le ramadan. C'est valable pour tout le monde. Pour Nantes, pour Nice, pour Nîmes, pour toutes les petites villes, même là où il y a un manifestant. Un manifestant est là pour contrer ce système. On nous a hypothéqué notre pays. On nous empêche d'aller entreprendre dans notre pays. Personne ne convoite un poste politique. Personne d'entre nous ne convoite un poste politique. Nous souhaitons pouvoir vivre dignement dans notre pays. Ma mère est ici présente depuis 1975. Elle aspire à rentrer tranquillement. Elle aspire à rentrer tranquillement dans son pays. Que nous puissions aller la voir. Se rendre aux Comores comme on se rend au Sénégal. Se rendre aux Comores comme on se rend en Algérie. Se rendre aux Comores comme on se rend dans toutes les villes. Dans toutes les villes où on a des opérateurs économiques. Comme on se rend au Maroc. Comme on se rend en Italie. Comme on se rend à Madrid. Et c'est pas possible. Vous avez hypothéqué notre pays. Nous refusons, il n'y a personne, et moi la première, je ne convoite aucun poste politique. J'ai mon activité ici. J'ai mon activité. Je veux pouvoir aller voir ma mère en paix. Mon père est enterré au pays. Je veux pouvoir m'y rendre en paix. C'est ce que je demande. Salam alaikum, merci à tous. Bravo ! Merci, maître. Merci beaucoup. Ngamwirongoa pvangu mwambie tsila matsozi lera na mwisho wa vungwa ya région Mbadjini. Qal inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inga nyinda umwa Mbadjini. Inga nyinda umwa Mbadjini. Azali harende wa mngufu. Hende harenge militaire ya hatsisumbusa. Ili yadjari uwe tere norongowa. Na ina pelu. Ewa Mbadjini nganyinda hu. Ye Mbadjini Komori nganyinda hu. Ye makara tsina tukumie pelu ya ziye izo ya riandisa. Amwenge ya shura mutsu mkule baguzi. Shamsi weteza kisha mwaka ngami pvanu, hasibabu le Mbadjini, ndahi. Ngami pvanu, hasibabu le ntsi ya hangu. Shamsi wa mutsu mkule. Hauka ngamsikitio pvangu mwana mshe hangu. Makati yanu. Ngarendeleao na ila barnamaji ikao ndo ngoni pvanu. Tsidjomba ni wananyasi ikao ndo wala hwamiri djeba na manifestation. Ritsangaliye hunu. Rireti ze shiara. Ba ngasi harumwa Ramadhani. Ndo tsidjera shiara hakali ya mndru. Ba inu rifanya wo inu ibada. Ndo tsike mhara. Inu mtrume haifanya. Wakati ya mtrume Usilamu ya weneze. Ze ndrongoo rifanya upvangara ntsondera huishe wa umati wa Komori. Sha pvanu kartsi pvanu haule ya mndru. Na mtsemele hunu wanashe hatru. Wananyasi ikao rinu ho malahoni. Ridja pvanu ridje ridai na mbetsi djau horogozo. Ritsanganyihe pvadzima. Rambe mahadisi yanu wandru warishiliye. Ritsipvoshuara leo. Untsi ndo wakati wa pvoshuara. Ngaridjo shipva wakati ya djau. Baada ya raishilia, e mwana mshe hatru, Maître Shuha, yo ndo pvanu, ngamdjo para mwana maikao, hayeshi ya cyclone, yapvira les deux 24 derniers mois. Ngapvo deux 24 za cyclone. E mwana mawu haziyeshi. Ikao na masura mtsana rikoparana. Hata tsika mwara kakana uredjei pvanu. Sha Mnyezi Mungu hamba yentsi yahe tsi ndiyo. Hadja. Ngamdjo pare mwana mana twiku. Ngamdjo pare mwana mana twiku. Yadje yarinishe mbapvi. Ze taabu zilo harumwa yentsi ikao haziyeshi. Randzi de mois wa février, mwezi wa février, jusqu'à aujourd'hui. Azali yenda zaho. Azali nike hambali. Azali lile mwanawe. Azali djidjeni wale hata. Enda zaho. Kartsina mwa imani wa sisi nawe. Djirende irewe. Ndjia mwa lopitali za dunia. Kartsina mwa imani sinawe. Eka ngoto kafia ikwenda. Banga mwa hafa. Noritsi. Ngamdjo pare mwana mana twiku. Marhaba. Kutura moto. Kutura moto. Oti satilawa. Kartwishiya. Kwezi tengo djitukufu. Mawatwaniya wa Komori. Ikao ridjuha ridja pvanu. Nanu walo harumwa mabango yahe dunia. Nanu waridungao ha ndzia za internet. He, ze sura nyitukufu zahanyu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raha nidja ringe shoda shinu na towe makalima mayili ikao tsini kwayo pvanu. Ngamdjo mtsahani. Hadjidzima. Hawe yakangasa mwa mwezi mtukufu. Rinyamize, riombe ntsi yatru dua. Risome Alam Nashrah ndzima. Rwaridungao ha ndzia za internet. Rasiruba. Riombe ntsi yatru dua, Mngu yaivukishe, yaipvuwe ne mabaya, yaipvandza use ne le fitna. Mngu yadhulumu, haina mndru ikao hanuniya yadhulumu Komori. Mngu yadjaliye izo yandza yafanye, Mngu yafanye hata yatsizishinde hawaswili, malandzo yawaswili. Mnyezi Mngu yarihifadhwi, Mngu yadjaliye wana hatru. Nano emabe yadjao waenshi harumwa demokrasi, harumwa hawa ya amani kamwe. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Kwezi watukufu. Ngadi ye bwana woyi ha hadaya wendji. Ha hadaya wendji bo wa Komori. Hauka ngarisheleyao 2016. Wakati ya siasa jidani. Usoni mwa Raisi Sabit Sambi. Ngarionao omala ya mtru ya mtru harumwa sandwich, wende wa handani ya mtru harumwa sandwich. Ngarisheleyao emwananyasi vice-président Djafar, enamna yaenda mbio. Ngarionao eza mvunda daina Abdou Hassan. Eba ngaridovumbua wendji. Eba ngariduwazao Salami. Eba ngariduwazao Docteur Ali Mhadji. Eba Docteur Karihila, wawontsi pia hawatru harumwa sandwich. Sha eziri hweza haku, ndo wa Komori ikao wendji wasango pvanu, ziko wangu nge pvanu. Na wasaya ikao wende mbio hasibabu nde élection ya Azali, hawatsanganya wontsi pia, hawatria harumwa sandwich. Ngwa tahani, ngudjo djelia yatsiwa hiya meza, ye sandwich yo imkaye, pvanu ne livezi zikamgaba. Kwezi watukufu, amwesheleyo kaya 2016 wakati yarenga yezi, tsimwandzishiya barua ha ismu ya dhwamana wa handa wa ye parti ulezi. Tsimwambiya dua, tsimwambiya kaya kambaba, wa hudzima wa Komori, haukaya yentsi ya Komori, ikana mbaba wahe indépendance, wambwa Ahmed Abdallah Abdurahman, Mwenyezi Mungu namrehemu. Ikana mbaba wahe démocratie, ikao yo nde yarilela, limana apvasa rahima ritsandza iredjei dingoni, yaani Raisi Djohar, ngudjo mrehemu. Yapvo kambaba waho usuluhifu waho Komori. Kambaba wahe unité yaho Komori. Sha maamili, takdiran, hatsauwa, ila wazungu kwamba la nature revient au galop. Hatsauwa yake mbaba wahe le fitna, yake mbaba waho mtsambalio waho Komori. Haukaya leo, ye midji itsambalia, ye mabavu yatsambalia, ye zisiwa zitsambalia, ze famille zitsambalia, hasibabu mndru mdzima ikao ngwandzo yezi. Yapvo haonesa ukaya kana udjo ka mbaba wa usuluhifu waho Komori, sha ngudjo ka mbaba wahe le fitna laho Komori, yapvo hadjidzima pvolo pvanu, nariombe Mwenyezi Mungu yatsimwaswilishe omala ikao ngwandzo. Kwezi watukufu. Tsina ukamle, hapvo yakaya wakati ngo mshashi. Ngambusholo marahaba. Wandru ikao wa organiser mkontsi unu. Harimwa emidji yontsi pia, harimwa zentsi zontsi pia, hapvo yakaya hadjidzima, rikubali ukaya wakati udja, wa wanilia yentsi yahatru. Pvanu ye faida ilio pvanu leo. Tsi Azali haetsi. Ye faida ilio pvanu, ze mbio ze ngwana rizona zinu, ikao kapvatsi raisi, kapvatsi raisi wahe dunia, en tout cas yentsi ya Komori, yaparo fanyiwa maandamano hama nde yanu ya usuli harimwa acte nane. Sha pvanu mana rizifanya zinu leo, ndrongoo ndzima ba. Inu message. Inu message ikao ngari hantsi zao owadjoka hudja. Haukaya waye hasa wendza. Wadjoka hudja waelewe ukaya pvaza emwana Mkomori hasa haelewa. Kana ukiri ya rabibi, kana ukiri ya lalia siwe eza hezo mbili. Sha, mwana Mkomori hasa nge tayari ya wanilia ye démocratie, ya wanilia ze libertés fondamentales. Heni namna yontsi pia, ye mwana Mkomori, kana ukiri mabwe ya djao, owanahe, waenshi hama nde namna, wo waenshi yo sha hadjo handza, owadjao waenshi ngo, raha nde namna sisi rienshio. Yo nde maana kawe message yinu tsidjo handza. Wana wa Komori heni maana kangwa djundjao. Ye mashababi, hata mashababi tsi nde maha. Shababi nde hena mndru ikao ngufikiri mabwe ya djao. Hasontsi pia, ritsi baki malaho. Ridjuhu, ufumo unu na le 26. Hena mdzima ndasi yaonese ukaya hatukiwa. Katsi d'accord, ze haki za démocratie za. Ye yezi yahe, ukaya ye yezi yahe peuple, sha yo tsi ya mndru mdzima. Yezi yahe irengwa ha magendo, na ndo ukaya si wa Komori, si udjo ukaya pvanu mwidzi, kangu hibo, yo bwandaye. Sha mwidzi kao wakati akaurenga, haroha na mtsana, wo tsi mwidzi. Wongena isimu, ikao hena mdzima ngudjuo, tsi mpaka niambe pvanu. Yo nde mana kanga mparoni wa Komori heni mahala mlio. Msane, msane wa Komori heni mahala mlio. Pvanu le 26, hena mdzima ndasi, yaonese utukufu wahe. Yaonese ukaya katsi d'accord, yentsi yahe, irengwa ni mndru mdzima ikao kadjastahiki. Haukaya ngamwesheleo. 2016, au stade HF, au stade Commun. Mwanadamu oyi, tsionesa kamba ni fitna sha tsena ye mhadazi. Na nde mndru yende hata yakandza hade Mwenyezi Mungu, wakaka yishinda mhadazi. Haukaya hali amini, harimwe pimso hafu, ukaya ngudjo virilia ye constitution ya 2001. Ngunikoze la kile, zahe nyumba, Maison Comores ya ivirilie, maha mitsanu yadje yanike mwananyasi, udjola harimwa sha isiwa sha Ndzuwani. Shaya, ye propriétaire ngola rambao nde Cour constitutionnelle yakamshindise bail, hata djomba ndingo, hafanya zo fanya hata no ya mwangamizi. Hafanya zo fanya hata sisi, wa Komori ramnika, ramwambia kana ndziya oda waniyo, hafanya hata yariangamizi. Habadilize la kile, habadilishe sasa, hafanya maye nyumba ila ya. Yo nde mana nimwambia wani kwezi wa Komori, ka le 26, ritsikubali. Pvanu le 26, pvanu tsi ndo bakari bakata le 26 uyo. Sha randzi apvasa ye semaine inu, ike semaine ya colère, heni Mkomori, heni mahala yaliyo. Le 26 izo kweli, hatsauwa yende harumwa ye stade international yende inaugure, akwadjo kana kawatsi Mkomori yadjo enda harumwa ye investiture yahe. Sha Mkomori ngudjo henda harumwa inauguration pvo yakaya. Yo stade ikao infrastructure ya kawili. Apvasa tsi yo ngwandzo warenge sho bahaisho ya shirumi. Hena udjo kandza ende yapvo. Na bali ya itambaye. Ya wonesa ukaya ngwendo yapvo sha katsi d'accord. Ukaya Azali yake raisi. Ukaya Azali kadjastahiki yake raisi. Hasa hadji menyele ya yentsi ya. Yentsi ya itashosha. Apvasa nge raisi sabiki. Insha Allah, pvanu, na wakati tsi mfupi wa hule pvanu, ngawadjo kantsi transition, ikao ngedjo panga ze élections za 2021, Mngu adjaaliye, mwana Mndzuwani yarenge ntsi 2021, insha Allah. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Vive la République, vive les Comores. Merci, cher frère Mathieu. Marhaba. Ngapvo ndrongoo na titi ya ziliwaza, na vudjana maswaka na mbiyazo. Pvala shinde shaba sha ukaya tumbu harumwa stade ila, tant que rais. Sho wakati wa zejo. Azali kana uka rais. Ya uka ngudjo kaonda harumwa terrain yo. Ye shaba ndo kaida fanya investiture. Pvwalo na militaire lelo, ani ya tsubira hotore, idjeke amaka ende iho, she ntsu ya hezwe défilé kafanya harumwa stade ila, Azali kana uka rais ya indjiye, nani wa kweli? Mwenyezi Mungu baraka nguri kubalo bora, inshallah. Neke izo rambao, Mwenyezi Mungu ngushiyo, ngamina uaminifu kanguzishiyo. Sha nge no usiku no pvapvanu ya lila ya zijibu. Sha nguzishiyo, ne ngudjo zijibu. Na umweshelezani, taarifa ilo muhimu, ni mlona ze réseaux sociaux, mwipublia basi katatiamba. Mwambiwa wananyasi wa Komori, wapviro wetu wa nataka mlisani, ukana mdjomo, karina hudjo. Yo mwendo, yo mwendani, kasuwa kasuwa rumba ye. Eka karidjadja, nyi nde mtsodjo huza wana sasa sima wahani. Nyi nde mtsodjo huza na magulu mtsole wahani. Halafu wapvo hama ngamrivudu wangena mdjo, karina hudjo. Djowona, kanga mfanya mambo ngamrifurua. Karina hudjo, djowona, soko karurema. Watsangani, mtsodjo na payi. Ye mali yatsu tsodjo ye mali. Ye mali kani ya tsodala. Halafu mwambiye mwe parabolique ya ukaya. Na mwambe mwenyi ngwaji. Sha mtsulo bakanga na mdjo. Sikira mama ngamremede kaka tsodjo. Yapvo réconomiser ze mali zahatru. Ukashupa shazi ya buru. Yapvo ze 1500 radjo besha radjo liba. Ngaridjo na frigo nane. Runa princesse ya wori kwa na tuwa. Haya, wanamsoteka barfa. Marhaba. Unasalimu amecheki. Ya wambia. Wanamsoteka. Marhaba. Makatanu, ngamdjo parai mwana Masidi Yasin. Maamuma, al-Imam Said Ahmed Yasin, hauka pvatsina djitukufu, ila la mndru ne mahaba yahe ne mwananya, utsidjo shanga ya ukapvo ngamwangamizo, yo mahaba. Ngamdjo pare mwana Masidi Yasin, yadjari nge wahili kalmasti shukra, liswahibiya nao, omdjo watuba. Tafadhali mwana Masidi Yasin. Nalawe! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Handani, ngamdjazarizo kaya e kalima, razingara rangu ntsu la talolo karitsutsingia halo yakaya zembi rangu ntsu la talolo karisuranzi. Yapvo ngamradjalo kaya ngiyo motoni. Sha yo haki, haukaya hawindji wa hushiya, zenu lazima zibadili. Wananyasi wakarumwa pvanu, wabesa Ndzuwani, enusu, wabesa djindja zidja hau Komori, mwanamshe watru waonesa ezidjula za uswali ni sharia, aba hayi bese yo wadjibu, horongozana. Haukaya, haina mwanadamu mwandza haya, yo fanya tata mwa hitsi djula, eshkondi wa turu, na ndjisana haina zilo za nyoko fuso. Handani ngamdjitsa haina mdzima ulo pvanu, eze provocation za wananyasi walo masiwani, ritsibarugoze djidji. Haina mdru lo hula, pvanu ngapvo lazima wa multiplier par zéro. Haina mdru lo hula, ikao, ngeyiho mdru yayo mdru lo hula. Na mkera adhiri yelewe, ya uka katsupvendza, hau ngena mumwi, ndugu zangu. Basi wandru wa mdru wa sali. Eka katsupvendza, ngamdjuwa ka mdru tsupvendza Mwenyezi Mungu dja msamihi, fadhali kama mdru. Haina mdru lo pvanu, wishiwe diaspora ine ziwa. Mwana ya solo masiwani. Narike radhi, narike radhi, narike radhi, mratsi paro djibu. Ritsiya mapiège. Hauka ngwandzo wa décrédibiliser ye nkomba hatru. Yo nde ya mwandzo. Ya pvili kwezi, wo urambia ukaya karitsuhamba ezidjiriyo. Karina udjo uzamba haka karisa wa campagne. Karina udjo wa programme, karina udjo wa ndrongoo ridjo urenda hauka karisa wa meeting politique. Ngasi ya manifestation. Na ikamba manif ya roje, yo wandru tsambe zeni. Ngaramba wandru wakale légitime, hukaya rambe ze mbi zidjiriyo. Eka ngwaono ndjema zifanyao na zambe wewe, waniwao, wadoseza. Eka ngwaono ndjema zidjiriyo, wangaliyo mwika ngo waniwao wazambe, wazambe. Kwezi watukufu, ya pvandza Wakomori mwelewe, ndo ukaya, ngapvo picha lilo pvanu, ele foto la faiswa mbiyo daho, wana wauawa. Basi, wakati ya conférence de presse, yakana waziri dakhili, le directeur de cabinet wa président, na mwelewano haka pvanu, miongoni mwa ze taabu za Mkomoro, karidja para tsimka wakati, rafiki, yaani siwa mavu analyse ndrongoo. Karidja para shinda, rakana wakati, rafikiri za pvira, rafikiri zidjao, sha si rakana président. Wanu wararu wari wawasi. Waula ha mzinga. Basi ntsu ya conférence de presse, e directeur de cabinet na mashuhulishiye, hamba ukaya ze tiri zifanyiha ngapvo wahafa, kadja kubwa dzina. Basi wafa, alhamdulillahi, batsi ndo hatru. Subhanallah. Alhamdulillahi, tsi ne masoma wayo. Ya mwele wakala kulli hali, warukojenga mnazini wahafa. Ngandzo nadja watu na sensible za ferzi. Hale, wakati wa ilavanya ndo mwangoji, nilavanya ndo lola mradusha mrabati njoheze. Shakule polisha mrabo ulwadi hawa mzinga. Hale nga huwaru, ngari ya baba wako wo mdji wa Ngazidja. Nyuma milima ya Mbadjini. Waparo ka wandru wadjisa ikamba. Basi eza djiri, Ahmed Abdallah, ola mbaka dictateur, hawahukumu wafungwa wafiye prison iyo. Sababu lelo, ye sirikali inu wenzi, kurandzi wakati ya kantsi hata lelo, wandru watimu wararu, wane, watsanu, sita, mfukare hata 10, wafa mzinga tsi paro enquête. Aibu! Aibu! Kwezi Wakomori wamwelewe que c'est l'avenir de nos enfants qui est mis en danger. Hauka si ridja ngarilawawo. Na pvanu ngapvo watru shinda waelewe. Yakaya, ezidjiriyo masiwani. Ema narisiyo mona pvanu pvanu. Wananyasi ka wangari watsahao, eka kwana susu wa zambe, watsipvarao. Eka kwana susu wa zambe, watsirileye. Sha umuhimu sisi, ngaramba izo ka kwana susu wa zambe. Watukufu, tsi zamba, tsi zamba, ngamziredjeyi, ngazidjo hamba ajali ya masiwani, ili no gashi, ele gashi la mahali yao, la misodise masiwa. Hata wandru wafanye contrat ya ubaki éternellement, ngiandzo warambia ka walifanya ndo na Mungu kwa kwanamsa. Kwezi Wakomori. Mishe sa zilipvanu. Yakaya pvatsu wa polisi. Na haina wakati ya izi, ilo na milisi, iyo nde alama dictature, hauka ntsi yo na jeshi ya bo armée loyale. Yo na gendarmerie nationale. Sha ika nisofanya ntronga, na ntronga, na ntronga, wa déplacer pvahanu, basi yo nde alama dictature. Mishe sa Idrisi Musa, mrango wa pveze vile haraya, hamura wa hata haka dame koma, sha pvahanu sa pvahanu dondo. Ala kulli hali. Donc, wa Komori. Izo pvanu tena yanu kakaroka wale, ndo ukaya ngapvo tafauti baina rassemblement na manifestation. Le plus important ndo ukaya yadja pvanu, etsurabisa manifestation. Ni yadja pvanu ya leo sontsi pia, ngapvo wadjo hudhuria, sha sontsi pia nga rejeté ya izi iyo. Ya mbange mdru mdzima, haimsidera mwili, ye madamani. Ngamwambiwani, mzidjuwe, wole pvanu watsobani, ya ukaya. Ye madamani yanu, ngombe ngombe zinu ikanga zitabisha ya izi iyo. Mtsikiri mwambiwa, ya ukana mke hule, ya ukana tsa naye, kana shida danguse, kana mdangusa sisi na ya kensi. Sha, ngapvo sajiri. Ndo ukanga ziwatabishao. Ye madamani ngawatabishao kwa waelewa. Ila opinion internationale. Oh, wandzao wakaya, zivalidewa, ngwaelewa uka randzi ntsi lawo mbata lelo, leo ni hanga, leo ndo Mkomoro, haina mahalani yo, randzi Sénégal, randzi Nice, randzi Maroc, randzi Algérie, randzi hala pia, ne midji pia Farantsa Mkomori, baina mdzima, haka juzi hata sisi tachotana mpashira nguzi, wae, madamani, haina Mkomoro wangali yo. Nguhara ya azimu, ya ala kulli hali. Na kele tartibu, ya jazi ya roho ya wafunge, ombe nuka, ngena mdjaunu, bore jeze zina za barani, ya bo, ya kakarnaho. Hauka wotsi ya mbari jehulu. Banenge ya mbari jehulu, usirjo henda, hauka wari para. Shahuru mdjidja, yeka kwatsu kubali ya kasi wa Komori, siri kubali ya kangwa uyo. Na singari zamba hasa timbenu singari jadhara uyu. Shangara nzo mtuka inge, ngwafanyao. Izo dhwamana ya ukuni kwa hazi yafanya, yetiki za jwa shule ya miliyo. Basi kwa zo tukufu, ngamdjo wakifu, ni mabiyani kaya, ngapvo nshimba liberté d'expression, yani le kuitekelezwa mwanadamu, Azali haudamfia. Ngapvo nshimba liberté d'opinion, nde namna ya mdru fikiri ya mdjitekeleza, Azali haudamfia. Na iyo, yo handzo ka harumwa ze service, ka ngo enshi, eze hazi ngo enshi yo, kapvatsi mdru amini mwananya, harumwa idara ya hazi, hamwambie je jangu fikiri. Haidamfia. Ngapvo ye hadisi ya ukaya mwanadamu yashinde, yabaki harumwa mrongo wao valeur ya société. Kayitsi ya ukaya ngapvo démantèlement ya société ya Komori. Ya mkwezi, na mwishiye, eza baba, ya ukaya yesi hadisi ya ukaya yoshinda hadjabi ya ndrabo, hau hada wamu, na nde mdru bara nde sharia, ya harose parti politique, ya kubali parti sita, basi omwiso yeye hadjamba ukaya sha iyo ni parti 25. Ndapvana kubali sita ba. Inga mrabo wa wabo. Kana wano kwa juhida. Haizo ngamrongozo ye msomadji rasmi wa djumbe la raisi kao haina udjona pvanu namwambiye Mohamed Ismail ngamvukole tsina yinu. Na mi ngamdjuwe fasiri nilambao. Fundi wa Mohamed Ismail ngoridunga hata karitso wakati wa telegram. Ya mdru wa chef du village, ndo sunu tsararu, ha mdru wa katahe, barua, ya mdru wa meri. Ngoishiyo zo zambao, katika zicha mamu, katika maudu, ya uka en 2010. Rika le Moroni, hula Mauritanie. Huka dans l'opposition contre Sambi. Rika abo tsikabo, miongoni mwa wandru, wakabo, wakawakili parti za siasa. Basi urambia mbwade za hana Afriki, ze mbwade zo zi hana Afriki uzamba. Ya wala kulli hali urambia uka hana Afriki, kambwade ika kasa ya Europe. Waya pali, ye wade wa Afriki watsuwa Europe. Basi wade wa mili, ndo mrandza ndjeze manda, wo wade wa hana Afriki watsuwa Europe. Urambia uka ntsi yo, no baka le 26 mai, Sambi buro wakana ndjeza za dakika, hauka havote wa maha mine. Lelo ala kulli hali Mohamed Ismaila, karadhi nuhambe ka izo hamba, eka wala ukana hikima, uka uka bezi wazila, huri hadaya kudjamba kweli. Msina mba ono rabo, kama kudjamba kweli. Kudjamba kweli aka Azali Toure, hadja, wandzo yarume mahala na mrungo, Yarume maha ya Ramsès deux yahe maha 33. Humwiliya mtramseto, humwiliya mbiyanya entsi, humwiliya mtraitisu harumwa entsi, na pvo ngamdjo kula kapvatsi avenir yaho wana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Azali! Nalawe. Azali! Nalawe. Azali! Marhaba. Baada ya ramdunga mwananyasi Yasin, emakati yanu, namdjipara emwanamshe wangu Muislam, yadje yaonese pvahe ze fikira, yaonese neze ndrongoo mbi kaula djiri harumwa entsi, haukaya haina mwanadamu ngena utungu, neze ndrongoo mbi ikao Assoumani Azali nguzidjirisha harumwa masiwa. Karibu Muislam, udje urenge le fuvu pvamba mwana la stahiki. Assalamu alaikum. Aujourd'hui, je viens juste pour dire que chaque jour que Dieu fait, je suis indignée de voir ou de lire des sottises et des choses qui font mal. L'humiliation permanente envers le peuple comorien. Je voulais dire aujourd'hui que les Anjouanais, les Mohéliens et les Comoriens, on est tous frères. On a le même sang. On est tous égaux devant Dieu et devant le peuple entier. On est tous pareils. Il n'y a pas de sous-hommes, ni des supérieurs et des inférieurs. Je voulais dire ici, aujourd'hui, que j'ai mal de voir que, avec tant de problèmes qu'il y a au pays, des gens passent leur temps à chercher ce qui n'a même pas de sens. Notamment, comment celui-là prie, comment celui-là fait, comment celui-là fait sa religion, et cetera. Nous avons toujours vécu chez nous avec les catholiques, avec les chiites, avec les sunnites. Nous sommes tous, on vit tous en paix et en sérénité. Je ne vois pas pourquoi aujourd'hui on veut emmener une guerre de religion. Nous n'en voulons pas. Laissez les gens vivre comme ils veulent. À Dieu seul de juger. Personne ne sait. Personne ne sait. Nous sommes tous, tous, tous égaux. Dieu seul sait qui croit, qui ne croit pas. Donc, j'aimerais bien que les gens qui passent à chercher des petites choses passent à autre chose parce que je crois que les Comoriens sont fatigués. Les Comoriens ont besoin d'assistance, ont besoin de travail, ont besoin de soins, ont besoin de manger à leur faim, ont besoin de travailler. Ils n'ont pas besoin qu'on vienne dans leur maison pour savoir comment ils prient ou comment celui-là fait ou je sais pas quoi. Je voulais dire ici aujourd'hui que je suis indignée de voir que le président Azali chaque jour dit tout et fait son contraire. Il a dit récemment sur Jeune Afrique qu'il veut la réconciliation, il veut la paix et la cohésion nationale. Est-ce que c'est possible, d'après vous ? Non. Est-ce que c'est possible ? Non. Il dit qu'il veut la paix, ah, il insulte les Comoriens de France tous les jours. Il dit qu'il veut la paix, il va en juin, il les traite d'inférieurs. Il dit qu'il veut la paix, or, il fait des arrestations abusives tous les jours. Comment il peut-il y avoir la paix et une coalition nationale ? Il peut pas y avoir de paix, on peut pas avoir la stabilité et la tranquillité alors que nous avons un dirigeant qui nous humilie, qui nous divise. Il est là pour diviser, pour mieux régner. Ne tombons pas dans son piège. C'est un piège. Diviser pour mieux régner. Monter les chiites contre les sunnites. Monter les Anjouanais contre les Grands Comoriens. Monter les Comoriens de France et les Comoriens qui sont à l'intérieur. Non, nous n'en voulons pas. Nous sommes tous des Comoriens, nous sommes tous égaux. Ne tombons pas dans ce piège et d'écouter ce qu'il fait, parce qu'il veut créer une guerre civile, qu'on s'entretue, qu'on se déteste, que la haine règne. C'est ce qu'il veut. Eh ben, ne lui donnons pas, ne lui faisons pas ce plaisir. Nous lutterons jusqu'au bout pour que justice soit rendue aux Comoriens, au peuple comorien. Nous ne voulons pas de lui, il doit s'en aller. Et laissez les Comoriens choisir ce qu'ils veulent. Et c'est certainement pas lui, pas la dictature. Assalamu alaikum. Bembela. Mais on fait le marche ou pas ? Non, c'est bon. Ah, on fait. Non, non, on a fini. Si, la police, il est là-bas, il nous attend. Voilà, c'est ça. Il est 5 heures, 17 heures là déjà. Non ? Watukufu. Wahubiri na izima. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum. Kwezi, usiku wa leo, usiku wa djana, uka usiku wa tarehi, harumwa ye Farantsa, harumwa ye mbwana rayandisa, ngasina takriban, ngado ratsahe mezi mili. Sha kabla ya rahana djamwambia ne zapvira usiku wa djana, ngamandzo nimwoneseni ya ukaya ye mfumbili idjao, ngarombo Mungu ya uka haina Mkomori ulo Farantsa, yaziye maandamano omdjini hawo, rihundrane sontsi pia harumwa le djidji la Marseille. Haina Mkomori ngandzao udjokana ye nafasi ya uka emfumbili idjao sontsi pia rihundrane harumwa mdji wa Marseille, ha ulaani ye investiture ya ndrabo yandza ifanyiwa usiku wowo. Epvo nge omdji wa Lyon ngwao harumwa emidji pvoko ngwaziyao maandamano yahawo hunu Lyon, ha utsaha hena mndru ulo ne nafasi yadjihundre harumwa mdji wa Marseille. Sha kwezi djana hauka hena mndru ngutsongo djuzisa. Epvanu harumwa emaandamano yanu, epvanu ngaripvongayo, hau ngaritsongo dja pvanu hena usiku, redja repvana, ramba izo resodji, tsona mikazi zona mahano masiwani, reziya pvanu. Epvanu ngaripvongayo harumwa embwana inu. Epvo nge yamdjo mwambiyani ukaya ngaripvongayo. Ngaripvongayo, hauka djana, harumwa mdji wa Nice, owakomori, walawa Farantsa kamili, randzi ndo mdji wa Nantes, randzi ndo mdji wa Paris, randzi ndo mdji wa Genève, randzi ndo mdji wa Lyon, randzi ndo mdji wa Nantes, randzi ndo mdji wa Marseille, wandru pia wadjisheleya harumwa mdji wa Nice djana, emadhwamana wa organiser maandamano, wende wakentsi, wafikiri enamnadje omdji unu udjoka ususo pvontsi. Hauka, harumwa emaandamano, katsutosha bahi, ya uka ridje pvanu, ridorongowa bahi. Sha ngandzao, wandru wakentsi, wafikiri. Epvo nge djana, emadhwamana, wende wakantsi, wadje wahantsi mkontsi, woko ngandzo ufikiri enamna omdji unu udjoka udangu hado dingohi. Hauka, kanatso kantsi pvanu dahari, ridodja Bellecour, hena usiku, hena mfumbili, ridja ramba katsudjibiwa, na apvo eza nungu ngasiwa ndo masiwani. Ngarandzao rirenge virage no dingohi, no virage risari hadisa djana, ngaidjo wasuni hakuu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaba. Baada ya mwishiya ye évaluation ya eza zilizifanyao, randzi le mois de mars, ngaridjo karibisa zuka ndzima yadje yarikele kalima ikao ndo ridjo katumizi pvanu. Ridje mtihani, rirenge ntihani ko irenda kandar, hata pvala Place Carnot, wakati yo, eri talifiane, haina mndru yaridjo dawa. Sha, e programme enamna ya changer leo, ze discours ngazisa pvanu, kariwaswili Place Carnot, haina mndru ngurenge mlakanga wahahe, ne mna mbaya, yakaze uso, hwenda upambania. Karina ufanya discours o Place Carnot, ze discours ngazisa pvanu. Aridjo pare mwananyasi Ben, yadje yarenge le kalima, ikao ndo lidjoka ubaye barnamaji ya pvanu, wakati yo ridjo ndziani, rirenge erila, rifanye marche, hama nde nde ko ifanya. Marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabwana matukufu na mamwenyi matukufu mlio pvanu. Tsipvendze nirenge mrongoo leo mtukufu. Hususwa pvula wa communiqué yalawa le 15 mai, yalawa, je pense, de Moroni, le comité, le collège des sages. Ma collège des sages wao wasitsaha sheo amani na maendeleo. Amani na maendeleo, umu, asa wantru waparana, wangidiana, wajidiana, wazukure, namna mishiliana. Karina hujua pvuke mishiliano na sirikali yafanya upeu, made sirikali ya Azali. C'est impossible. Azali nalawe, Azali! Azali! Comment toujours défendre, wantru wanu wahidi wa défendre sheo, wa défendre amani, wa défendre maendeleo wakati sirikali iliyo sur place. Ikada sharia. Sirikali iliyo sur place, yangamiza wantru, ifungu wantru. Sirikali iliyo sur place, ifungu wantru. Sirikali iliyo sur place, kaisi ba wantru nafasi za hurongoa, amani, sheo na amani na maendeleo zila hadhi, zenda hadhi wapvo. Kazisina place yazo wapvo, place zaho Azali. Azali. Wasi sa Azali ende tribunal, ramushtaki. Zimbovwa zirenda ajujewa. Wena zimbovwa zirenda wanadamu awa wazi, ziwa wantru washibani, et cetera. Na kamba mahadisi lazima ufanye na Azali ndo yayo. Usilawa siku ntrini. Usirukola shibani siku ntrini, siku na tribunal siku ntrini. Usibulia wantru siku ntrini. Ulawe, wandru wa régler problème zao na tribunal ndizo wafanya zitumbu mpaka kapvatsi namna wandru hadisi na mtru na criminel, mtru afanya mbovu mara ndizo. Donc, tafadhali, wenyewe isheo, ni amani na maendeleo, nisaidie upeu, nde mke pamoja na umati. Na kotsa ya question yangina tsena ndo ukamba, Azali tsena katsujua raka pamoja na waye, mana Azali unu ana fikira za shihaya, fikira za hutsambaza masiwa, Maore tsile, wahale, ma séparatistes wahale watsambaza ibaki ya roho ya Shifarantsa. Leo Azali hana fikira za utawalifu. C'est que mwana kana Mfarantsa, leo ndo mwa Arabie Saoudite, leo ndo mwa Russie, wantru waparena tanafu zao kinyume na umati, notamment hadisi ya Likashini. Donc leo, mwana kana na utawalifu mkolo wa Mfarantsa tawala untsi dju, leo kusha mkolo wangina, ayo arasabiti na wangina, madza volezi, Azali volezi pesa udzu, mana waye atumainiwa baki yezi, eyo, akamba, asitumeni amba Arabie Saoudite atsomsaidie baki ntsi. Neka sio amba Arabie Saoudite yerebeshe ha dunia mafia, ha izi problème za Yemen, wanadamu wafa Yemen na zinzaya. En plus, ntsi yatru lemo ha utawaliwa kari tsara tawaliwa, rtsaha shine ridjivami wenyewe ndo uso. Donc, hazizo, karisina namna ushomo hadisi na mtru madonu, place yahe, c'est en prison. Wasi ritsaha maendeleo mafia. Donc, Azali, rimushtaki harumwa tribunal international, pénal international. Aende anadjira de contrôle, wanadamu awo wazotsi mpu, wala zotsi zinyama, awo maraya, waulawa bila haki tsoko yotsi. Ritsaha Azali tsena, ndo kamba, ntsi yatru, Maore, Mfarantsa aikabili. Ya ujema na ikaru wanu. Au niveau ya, mardi halo shukuru ya fanyishiha. Maore tujua regeye, ripare na projet za hukamba riune ufamoja uwo, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, yo possible, lazima Komori, lazima rihime résultat yo, au niveau de l'ONU, tujua fanyishiha. Na kutsandra wote na question yangina tsekele ya husu, ya huka maandamano yatokao rassemblement ya Marseille, ya isuku ya théâtre, mana ya théâtre, wo vurufu. Mana tamu kasina assise populaire ka, akada sharia, atarafanye investiture. Yo théâtre, yo ça. Kesa ta crédit. Ye mana ana tsanganya itini stade, i question ya stade, inauguration ya stade, investiture mana ya jwamba, namna ingina kapvatsuka wantru. Donc, wa. Donc, hapvo kona mba harumwa ezi wasi, wakati rifanya zi manifestation, rire wananyatru wa Farantsa, ni wenye ntsi dju pvanu wa Farantsa. Ya ukamba zi partis politiques, zi syndicats, zi organisations humanitaires, waje warenge mrongoo pvanu, warenge mrongoo wa soutenir, wa exprimer solidarité yawo par rapport au peuple comorien, namna lazimu, ya lazimu ufanye message, abu fanye zi manif, lazimu wa inviter, wa inviter, wa inviter, waje warenge fungu harumwa zi manifestations za. Mana, rahifa za hantsi na même temps, comme zi élections européennes, zi partis politiques zo, wastaha zi voix zatru. Et donc, par rapport na zo, watsojua wa condamner, wa huduma ili zi voix zatru harumwa zi élections européennes za baada. Za mwiso, za mwiso, na kutsandzo wabani, ya harumwa ukamba, ya nisi ya fanya kazi, zi avance. Zi lutte zi avance, organisation, zi coordination, zi en place. Na kotsa ya mishimiri tsamba lazimu mtrongo très, très important lazimu ke, le vote ya Mkomori. Wasi diaspora, lazimu à partir de maintenant, rijue rivote, wene liyo maraya. Rivote par rapport na questions za Komori. Ya kakati ya rakamba, hazi yatru tuwa pesa, be, karisina poids politique, notamment ya uvote. Donc, on a kone ya kamba, avant